Anaqwan, relik chi yaal jo' li xqab'icha, naq nalemtz'unk qik'in li Qawa' Jesús, jo'kan xlemtz'unk qik'in sa' li qakub'sib'aal. Aran xqak'ul li sacramento sa' li qak'uula'alil. Jo'kan naq, jo'qe chik rab'inkil sa' li Romanos hoon, ch'ina-us li aatin jo'qe rab'inkil li xye San Pablo. Aran tqataw ru k'a'ut naq xqalech li qaxam, k'a'ut naq qochb'eeni xtumin la kandela a'in, naqab'ayo laa'o ut a'an jwal nim. A'an li Jesukristo. Pero k'a'ut, doctor?